Rongpharpi do-ik ma? Malite akong chunbangpi, akehaipi, kajek tokbipi do-ik ma ho KNCA? Oh, komane hu? Do ma ho? Kalite, komane klembangphu bang, klembangphu ya belo, klembangpi atum do ma ho? KNCA along pen? Oh, cholo ante, alangtum vang ante mo pachini dun nang, lapen isi alam, ilitum, alangtum la aphrang te thukok po. Oh. Isi alam, ilitum ala, niphai 15 arni, ilitum apharman karjap thip pini kechundet. Halabangso karjap thip along, ilitum apharman arjap thip pen alanglitum areng ahut ta sonanglo, ahoklo. Si alanglitum jongsi do pulo tangte prapjin pen ta kevang ipasal pen chiningrilo, lapen rat ahirjume nanglitum along kaiketa do apotsi, atung arai jongsi do pulote prapjin pen, kedo-an ta kevang seti pen chiningrilo. Prapjin pen, to, hala, ilitum aphan karjap pithip, abangphu anokbe, anokbepo atum, jasemet. Lapen itum along dothulang puthot, ASDC Youth Front, alanglitum alo kachesong kacheng kejapon atum, lasi alanglitum ta jongsi do pulote prapjin pen kevang ipasi pachinilo, ASDC Youth Front. Premson Bey, lapen Gulson Dolang, lapen Lipson Kro. Oh. Tu. Tu ne abini jo atum arai. To, jongsi do pulote. To. ASDC Youth Front pen komane jongsi do pulote prapjin pen. To. Prapjin pen ho. Asap korte. Ekdom asap. To. Oh. Oh. Jo, alangli halo jo. Lasi kadokave alangliphan Richard Sina. Oh. Choro lo alangliphan ta choro, tadi lo jo. Asap kita. Lasi, ilitum kadokave sitame Diphu le methang methang boha kali, boha ta helo dinglang saide, apotsi ilitum apor ta ilo nangne, abirta ta itum kadokave ta chinilo, itum aphan ke mesen, bang aphan ke hingno lo, pu alanglitum ta prungji prungjanji mene pu abang si kamatha. Jongsi be kali he. Lasi itum kedam kevang mata kachere ta nangji apotsi pe prapjin nang. Lasi. Ilitum along songja pu inut dolang, akehai Manav Terang, itum along kaiketa marda bonti. Only Manav Timung. Do pulo tangte prapjin pen kevang ipasi chiningrilo. Kali Terang tila, Manav Terang. Oh. Jambili NGO. Timung Terang lar tu wajah bang ahelo. Hola wajah Terang sang, oh. Oh. Sedangkan, lata nok dopo po nang kaki. Oh. Kita pun Terang po lata nok dopo pina po lake. Yo. Oh. Lapen, ilitum labangso kachesong kechengsi ke itum kadokave chinilo Phelangpi along ke di. Phelangpi along kapangtang kring itum tongsi lo kali dunde itum dopik apot ta kapangtang kring abang kudo, akehai Anthony Tisso. Alangli tame prapjin sodak dak kevang ya prapjin chiningrilo. Nalo ho, Anthony Tisso. Toka pesok itum nok dopo pina apot. Dekat pen ta. Olake. Alanglitum helo. Bang akhai adim bar jap thip kachesong abang putum lo jo. Itum. Ulan di. Sab sab la pudam chet. Oh, hala, hajong neli hangkarap lo itum kachesong. Kejapon hala. KSS Samson along, KSS Samson along, aru pen komat ne jongsi, dulu pulo tangte prapjin pen kevang ipasi chiningrilo thalo lo. Samson Teron, akehai vang-ik jalo ma ho. Oh, alangli avelang pulo tangte komat ne inut dak. Tok, sodak dak. Avelang po. Oh, to tangte, oh, bang lo hol ke ho. Hei, nangkam de. Oh. Kekan aya. Lake kat seset tu. Hei, kat seset. Oh, cholo ante. Hala, itum dan dele itum Karbi kali, hala puang tanu dopik nane Golaghat ta do, lapen Jorhat ta do, sonta ta si Biswanath ta do. Biswanath along tame karjap plu kosong ya po do, Nirmal Tokbi. Alangli tame sodak dak dak kevang ipasi chiningrilo. Biswanath ante itum a-Karbi do, kali ho, ada aktif atum do. Ante prapjin pen kevang ipasi. Nirmal Teron, Nirmal Teron. Ante hai Nirmal Teron, sodak dak kevang ya aphan. Lapen hadak sitame kepak pu hak ya aphan. Biswanath alongri along tame alanglitum along vang-ik bomlo. Oh, lapen isi alam. Itum nok dopo, nok dopi side lo kadokave ta di. Kadokave aphan ke hang te dun te tahai lo, konane kelet kete dokok tahai lo, konane itum chitin nangrelo, choribo. Oh, lasi itum Apor lam ta dokok itum kedamji ta heloving vang do ba, itum ahutur atum pune kachesik dokok thai si the-ang dang dili nangji. Lapusi itum keprapji nang, apotsi kechengsi neli, lamthe kejai apotsi pipo, lapen itum lamthe kejai itum arjudun peme nang, kadokave sitame itum kecheng ahut tame aron atang pensi chok pemesi itum kecheng apot non kepajuta aron atang pejut. Aron atang choklim pen itum pejut nang lasi pithi hek pen kaningje aphan kechengsi. Pithi hek ta pejut mesen, labang le paningje nang. Laso la paningje aphan kechengsi neli pipo, KSA amei pu akehai, Jameson Timung akehai aphansi kechengsi neli. Ram hin ban alang bale pinoi pu neli aphan birta pale, laso alang si neli paprangpo. Ase meme sitame neli un-an chipathe po. Lalo aphrangsi neliphan lamthe nang kepadai po neli alangliphan chorolo. Lasi ilitum pini kethu ta kanangkok ma lamthe asap pune thanpo. Lalo nelitum hala 15 arni kachesong kedeng. 15 arni hala ASDC pen youth front labangso kachesong kedeng la nelitum Dongka pen chikak prumlo. Labangso Dongka pen chikak prumlo. Neli abangke, nelitum abangke pu Hojai si vanglo. Lake phu atum abangke lapu Kheroni asai si vanglo. Amat neli ahin pen abangke birta longle. Vangbom vangbomlo hala Pholen kilipo. Ala Nilpagan laso along litok dok ansi birta longlo phone. Birta kelongche abangke dak Diphu pen. Ade ma phone nangpurlo pu atum pen. Alang kami neli phone gari ke koma birta longledetlo. Sitame aphi birta longthu ke Diphu pensi birta longthulo. Laso pen thu ako birta nang-enlongthulo. Kedamtang longthulo KSA president Thangsing Timung birta nang-enthulo. Alangli birta nang-en pen abang neli alangliphan pudun phitlo. Ko nanglitum monit nangli ta non president nangli ta non si dobom la nangli monit pudun phit tu. Pusi at neli binkha longlo pen alangli tame labangso neli kadokave kachingvai ta alangli dom tame chibinkha si chingkha pen kadokave lo kunti tong si kadokave neli. Thek longlo, laso pen thu, le achilo lore bai pune neli lake hai, Lisoro aphan birta lo tame alangli ke hadak li ema neli ka birta oke. Aso poisa lang biji nangdenglo le dolo, neli hadak kele thu ke hadak ne dak ini sarlo, neli ta le dolo lapen ke, laso det pen aphi abangke komane konane kachesong pu abang kali si Karbi akhei kesung pu pen abangke a message de pangchenglo, dak itum Karbi Anglong nang nangkedodun chot konane pen kevang amonit si ilitum aphan nangkepatheng pu abangke chechak un-e pu ajoine si kadokave ta thurpaklo. Laso abangke kethurpak ajoine si pini ke kechunlo dak Autonomous Council ta chirailo pinap pen notice palepo. Lasi pini abangke ning karong pen ning keduk bai kachirtang tu asong deng ka anta dolo lasi pinang asong japo dolang neli lamthe pini labangso ajai mek lam bai pati hek len than dolo kardom. Dolo, pini hek ta pejune sen lapen kopima kenangji pale lam thek pala bachoro kado ri jare sena andi sia. Ase puthot, neli lamthe neli pinton puthot paningje puthot le tumlo. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong amei phu akehai Mirjeng Kro aphan prapjin pen. Oh, uju dak uju lama. Oh, hali, hala. Alangli lar, alangli lapu. Hamren Regional Committee amei phu akehai aphansi, iksi saho aphansi paningje para por pilo. Kadokave kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan tame ning isi pen kachesong pen kechun karba pajolo. Kardom. Lasi lalo, neli tame lamthe pajolo, kadokave alang ke chini-etlo. Sai tame pini pen chenglo. Lasi isi alam abangke ning chibine abangke ilitum son suri asai kachesong nai dolang. Lasi la pini isi aka kachesong abangke itum chunlo, kevangji arni sitame lason ning isi ingkini si chesong nanglang. Lasi halaso aphan tame abangphutin tame non asite kachingrum aphan ready nangji. Lasi nanglitum kadokave rat tame kevangji arni tame asite kachingrum kachesong aphan nanglitum ready lo ma? Lasi pini ke itum ning isi ingkini si pen kachesong si itum hailo. Lapen isi a-message lo. Kedamtang ko-an arni pen itum aphan Jakong langno atum, Karbi akhei aphan nangkachenek nangkaholo atum ingsamri. Si ilitum aphan ke kilut kelong ke senaitin. Sitame tumi theklonglo, Karbi akhei along sitame Rong party along be lapen hong along be abi dolang pusi pini suri suri arat tame mek prang ke si ilitum. Konche lasi don mali atum, ilitum june lapen pine angbong isi kachesong angthek kechun alam neli than ilitum kechengsi ilitum along nanglelo border Meghalaya ahin pen otlangno atum ilitum along le phelang nangkethi aphan. Lasi halabangso along sitame rat thurtak pensi ningkan ko-an pen ilitum aphan otlangno atum ilitum border nangkacherai sitame itum ingking isi pen chensi alangtum inchi chenong nangkechipo kabor-i un pen rat thurtak pen chonang atum kehong atum pachirisi hadak chiri pharo phoso pen along ilitum Karbi arat along lo. Lasi pini sitame komatne Bihari atum Bharat re pen nangdodunsi ilitum Karbi aphan nangkachenek nangkaholo pen Karbi arat thursi rangchok si ave kimi atum areng kepatso ajoine pini suri kep so Bihari atum ilitum rung lo. Chingri, laso itum chesong pulote, itum ajiting ku bena kari hem pek tame itum long pek kipuni kedap ti, neli katok koi nangli, kachesong mate kya kado pachisi laso jolo. Kardom. Apa ingreng roi lapu arjap kip neng ada hak itum asing ke deng tuak ko. Sesoro lo. Koi, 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 kudu, koi, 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 lo, chok lo. Lasi puthot, ilitum along pede de pindong, prapjin pen puthot, ilitum along lamthe paklang puji aphan, ilitum kachinghon jo, lapu nangni krita tong jo, lapu chetar kene, lapu ta lapu jo. To, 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 kene chetar kene ho. Itum ta chepat chor na, buli na belo, inghon ne sai jelo, kene ko jo, Karbi arat sai jelo, itum, ya, arat sai jelo. Oh, to, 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 oh, laga chok lo, to. Oh. Lasi, non abang ke, ai, oh. Jo, ake lamthe dai ba, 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 chet kone ba, pini ke ba, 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 jo. Ko-an ba geri ke ni muka, be geri munak lo. Lasi non abang ke, ilitum along songjak podolang, ake hai antong ti kathar dolang, Litsong Rongphar dolang, itum along lamthe kejaji aphan, laso aphrang, itum KSA amei pho kai Thomson Rongpi aphan lamthe kejaji aphan. KSA ta aphan si chingrum et lo, lasi ko-an angdeng do chingrum ne itum prapjin pen ada theklongpo. To pini amei, mei conduct pon, aka Dev Sangho, KSA amei pho, Johnson Timung, Prasanto Akehai, dak ilitum chinghon nai Angtong T Kathar, lapen Litsong Rongphar Sangho, lapen 24 plus ama mei pho, Terang Sangho pen chenglok. Dak ilitum chinghon ani, Juliet Beypi pen chenglok, media party atum pen chenglok, ladak kevang pini kachis Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon nai, neli chinghon nai, ning chethe nai, dak Karbi arat aphan, neli lamthe pajirmi aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini abang ke, mo pen ta thanlo, pini ke kehai arni, pu alam atum pen ta paklang. Ahok lo, tarik 15, tarik 15 Phelangpi along, tarik 15 Phelangpi along, Karbi Lo Charli Asong klembangphu atum, bang 11 Karbi Lo Charli Asong klembangphu, itum akorte atum areng sodep pu arjulong pen, ajo mamat, ilitum Karbi arat atum chingrum pen, next day abang ke, tarik 16 kechok arni abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council pen, lamchak pi pen, pini, tarik 20 arni kachingvaiji aphan alangtum lamchak pi pen, pini chingvailo, chingvai pen abang ke, pini abang ke isi mesen a-result longlo. Pini kechengsi ne, pini haladak kachingvai alam neliphan ingtung abang ke, pini pen mamatsi, haladak sorkar ring gaonbura pen gaonbura atum aphan ke, pini pen mamatsi alangtum amen, gaonbura amen ke thanpetlo pusi, alangtum aphan than paklanglo. Pini halaso kachingvai along pen, ajat le punon Karbi akhei ning isi kechepaklang pen, Karbi akhei atum isivet pu angthek chepaklang pen, haladak kedo arat PGR, VGR alongle along, haladak kedo arat encroacher atum, illegally encroacher aphan ke, penap pen mamat notice pi pen alangtum aphan, tongsekot prapjin pen alangtum aphan ke-uthaiji aphan, lamchak pilo pu tame neli alangtum aphan than paklanglo. Neli choningri kangtung abang ke pini lasonthot ilitum pat kepachun lasonthotsi. Ilitum kevangji arni sitame, ilitum ning isi pensi donai pusi nangtum aphan pungtunglo. Athe, ajat le punon, ilitum damtang tarik 15 ke KSA atum, KSA si areng isolo. SM Jameson a-faction atum si areng iso. Pumat kadokave dodun klip lason ke itum klemkle si. Itum kadokave Karbi te Karbi, Khei te Khei pu itum kachinghon pen laso angti si chepaklang, halaso chepaklang the apotsi nangtum aphan kachoro ta pilo. Pini ne laso amen open ne aru pudu ingtung abangke, aru pading tung telo, than tung telo, kadokave ta kaching tum saidelo, nangtum aphan chiningri ingtung abangke, pini ilitum ajat le punon sita, ilitum pini kachesong abangke, ilitum kemang abangke, ilitum PGR VGR along le eviction nangji pu alamsi, ilitum kemang lo apot, halaso kemang abangke lake pini pen kechun isi a-step lake klang-etlo apotsi, laso further ilitum akaprek, ilitum khei khei angbong kacharvo, laso atovar abangke itum paklangkledet nangji pusi nangtum aphan chiningri dunlo. Pen puthot, ilitum kevangji arni sitame non ason thakthak, ilitum ning isivet do theklo pulote, ilitum kemang Hemprek Article 244A ateng pen, ilitum ning isivet dolo pulote, laso kemang chunji pu neli than pensi, thian pen neli lam kerit chelo pada. KSA abangke, KSA abangke, neli pu kangtung abangke, KSA abangke, ilitum kachingrum ya lake derdelo, ilitum step isi ke ilitum ajat pen sita ilitum aphrang phrang ke hako ke, ba penang aningkan aphrang ke KSA angbong ilitum isivet do thekthe. KSA a-members angbong, inglong pho pen nelitum KSA Lumding Road Richiki Metheng tong atum, chetong lok anda kachephong kacheteng si chongrok rati. Sita non apor ke, non apor ke, laso apor ke par-etlo. Non apor ajat le punon sita ilitum laso apor papar si, ilitum non le ajat le lang sita. Jameson a-KSA faction nang chareng so dodun klip ta chok pu itum pu pu le. Sita Karbi tangte Karbi ning isi do nangji pu paklang pensi ajat pen anta kemang ke PGR VGR along le, apharman ke ning isi do nangji pu pensi nelitum sitame alanglitum halaso protest on 16 arni ke neli mena mata haladak witness lo, neli mena neli team men damsi haladak neli ta protest dodunlo. Lapen even nelitum press meet kadokave ta nelitum dorapetlo apotsi kevangji arni derdelo, KSA kachingrum ke lake non khei kesung apor. Chingrum vek na po. KSA abangke thek pina apotsi non khei kesung apor lo, khei kesung apor si KSA chingrumpo pu nangtum aphan lamchak vi basi neli lam thekthe chelo karo. Ahok lo, kachoro lo Rongpi asangho aphan mate asehai aphan. Lasi KSA ke isi angdeng kachingrum atum kadokave theklonglo lapen laso angdeng deng dam bomlo mate arnisi. Non aphan kachesong lo pam isi kan mate kechunji abangke prapjin po. Labang ning chepathe na. Lasi non abangke ilitum along, itum aron aphan pen dam bom nang. Lasi non itum pini kachingvai kopima lahai kecheng pen kejut kepathanji aphan tame ilitum along dolo. Lasi non abangke ilitum along lason gapo akehai Angtong Ingti Kathar arin pensi kado aphan pini kachingvai lapen sai angdeng aputhak kepathanji aphan aphansi non apor pilo. Kethanpo, kethanpo, kethanpo. Ini lo. Ini lo, ini lo, ini lo, ini lo. Thanpo, thanpo. Choklo, choklo. Hala, kachonghong mane kita ukur lo. Kachonghong mane lo, choklo, thanpo lo. Choklo, thanpo po. Mo pen ta, ahok pet ke dak, kadokave pahu ke charvak ene kono kadokave dak kachito ke report ke hai report lake ilitum dere charvak nai kali. Sita isi aron do sita ke charvak son lo. Pini dak doan kadokave dak kachesong lo kacherap lo kachelo. Anuttin ajakong dak pini lang imu mu pangbar si pachingrum si ilitum dak pini tanuk kapaman lo. Halaso arji. Halaso arji pensi hala council hadak kachari ahoi lo kangni atum tame. Aning kami etlo lapen ilitum kachesong lo labangso arji. Ilitum apir pensi la akimi alam si nangkarjit lo lapen. Lake kadokave kachesong thek apot lo. Lasi pini dak kadokave jol pu. Ini kata ko itu, ini kata ko. Lo kata ko, ahok pet ke, kadokave ta kachonghong ding ke, hala kachingvai along, kopisi kachingvai ma, kopisi kachekroi ma lake di. Lasi neli thanpitpo. Hala kachingvai apuelo. Hamphang along asong kedo-an, jutang asong, lammet asong, Lo charli asong anparta rat charli asong kedo-an asitin asong pen sitame ningje dun thiplo, eviction ke lake klemvek nangji pusi ningje thiplo. Haladak lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane BD sore kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin abangphitin ta eviction abang ke lake klemvek nangji pusi ningje thip thangjanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam chineklang abang ke pini amei ahemphu ke akehai Tuliram Ronghang, alangli amei chepahemphu ponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedet aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lahelo. Resolution putangte itum kadokave pu chingrum po chingvai po itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo. Penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP pu dolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonson si katharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo anparke angdeng angdeng si tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek atengsi hala katharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharli pulotangte bang ahem arit. Haladak don, son pakka ahem mate ingchin arlong pen kekim ahem lok si haladak pharo nerkep dak do. Lasi lahai kathar, oh, pharo nerkep dak do. Kadokave amuluk ke suri kep. Haladak PGR, VGR agalong kedo ke suri kep, lapen don adon ke suri hini lekailo. Don suri hini angbong pen suri isi sose, suri isi lele chot. Suri isi lele chot abang ke lake pakka ahem mate ingchin arong sangsi pen kekim ahem si mandetlo. Lasi haladak katharli nangji pulotangte haladak police a-force aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharli nangji. Lapen kedamtang katharli asai angdeng along langdamlo pulotangte, konane don pharo, konane don pharo hini katharli along ta chedamdet. Dak Langkai Char along ta katharli ahut ke lang chedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke dak pini kacheparai ateng abang ke katharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvai dun longveklo, arju dun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arju dun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachipi nangji abang lahelo. Mo katharli asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji. Hala police, army atum aphan ta bang nangtengkheng mat nangkathruk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjap dunpet nangji. Oh. Jongsi kadokave ta dak arjap dun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chetherelo pulotangte kehaiheji alam mati avelo lasi. Lalo, lasi pini non sonson itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi pini dak lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abang ke, non abang ke ining arlo alam. Don atum, bro atum, kehai ke cheparok nangne. Di, kehai ke itum cheparok nangne, kehailo pulotangte haivet nangpo, itum akehai along abang ke bang ta aning nang arong dun nangji. Jongsi itum cheparok aronglo pulotangte lake bang itum akehai along aning nang arong dundelo, bang nang lo lake. Lasi mo na pulo, komane aphan dovek, komane aphan kapinrem abang ke itum klem nangnelo. Lasi pini itum kehang asar lang nangji abang ke Karbi Anglong longle, Karbi atum kachingrum abang ke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem ko nangne, kehai cheparok nangne. Itum hai ta haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kali ma kalang di? Oh. Lalo lasi, pini pen anpar abang ke Karbi Anglong arlo, non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak Tharle ponlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abang ke itum haidetlo. Labang itum isi binangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulotangte, lapen anpar abang ke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum damponpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le, ethe dolang, haladak katharle asai angdeng jengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng, Dikreng ta kalang lo. Oh, Dikreng ta kalang lo. Dikreng abang ta kalang lo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulotangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abang ke dak katharle along pen pajokponji arong do pusi pini dak paklangponlo. Ke Karbi. La Karbi arong, la Karbi arong do la ST tribe atum arong do hadak abang ke lake pajokpon longpo. Lapen akaprek abang ke katharle aphan dengponpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abang ke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non ke jongdam chotlang. Ladak aphansi pini ke chetong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek ke dolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut kipu pangrum ra dulu sudah itum klem damji kaji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ke, chejor ke ning. Epo. Kengkam kachejor abang ke, akengkam tin abang itum chelangpon nangji, menmen kam ke ano putang ke lake janglak pon un-e lake. Lasi, non abang ke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak, Helangpi Kheroni a-PGR, VGR aphan kachesong apot, dak aphansi non abang ke pachunpo, la aphansi pini ke chingvaipon chotlo. Lahelo ladak alam ke. Si don atum rat atum, pini kachingvai along neli kedo kiri lo. Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nang-arjudun peme non. Song do-an kethek kere, intellectual atum kedo-an setame, abangphutin, asongtin setame, eviction mate katharle asai ke klemdet nangji pusi puthiplo, lason thotsi pini amei along cheparailo. Eviction a-notice, alo abang ke penap pensi piphitpo lapen SOP, Standard Operating Procedure, laso keklem kedam ning angning angdeng aron abang ke kapinchongji penap penlo. Lahelo, kadak lang kardom. Choro lo. Lapen dolang ilitum along ma bepon ahuti dolang lapen kenangsot khei kachesong alunji hai ta bepon longji lapen lapunat, lapunat la asa ko aku juga kita kita lo. Lapen isi alam pachinilang ilitum kadokave nokbepo nokbepi atum an ilitum apharman si halatum abang ke nangketon pidun. Itum si kepaton, itum si kachipi. Lasi latum aphan ke ida nangne, tempo nangne, itum chedamde, chedamde, itum thang alam ilo. Itum si hailo. Ko la itum pasik sang nangne, lasi non krai itum aphan. Kata puta pu nangne, ida, ida nangne, dei ho. Charibo. Pati nak nangne, nak, pati nak, nak, dei. Chalo. Lake itum si kehailo. Labang itum si paris nak. Lasi non abang ke, ilitum along, itum anokbepo dolang, athe itum angtan kacharli ta dopik san ta thaksi Guwahati along kacharli parisi ha ta Jorabat along pini isi alam dolang lahai. Kadokave keklem kedam kapangsamdun keklem kedam atum dolang GGKSA. Lasi GGKSA amei pu itum along pu pusi pu si prapjin pen. Ta kathengno lang kevang pen prapjin chepachina choningri ke. GGKSA amei pu akehai. So dak dak do nangkakse. Betul betul pen. Kedam atum an setame kedam abang dambom kethalang pusi pulo ho, setame un-e ong pulo tangte, nangkam un-e ho, seta kedam abang latum an, apa sik sari te ho. Mana ni GGKSA? Onde. Oh, lapen non, rat atum vangbom lang hala. Hala Inglong pho KSA along tame rat ko-an ne bang suri isi ne suri hini na rat vangbom lang tang ilitum kadokave, tang ilitum vangbom lang. Lasi ilitum kadokave kehai arat atum ta kachingrum vangbom lang. Lasi itum kadokave ta ning chepaningding lonang. Lasi non abang, non abang ke ilitum along lamthe kali dolang laso aphrang neli ilitum along Songjak Pon kai Roton Terang aphansi PTF lapen Biju Mesen akenangsot aphan neli aphan alang aphansi apor pilo. Pini ilitum Karbi jante Karbi. Laso akachingrum thek lapen ke ilitum akachesong akechun pusi ili pini non chingvai det kan aphi abang ke isi angthek keme longlo, lasi neli angthek keme kelong aputhak abang ke neliphrang pusitame kadokave ta than iketlo. Ta isi message abang ke lalo. Non abang ke laso kachesong pen abang ke non ke isi mesen abirta mate isi message abang ke lahelo. Te PGR, VGR do-an abang ke keder keder pusitame angton ke tharlevekpo. Tharlevekpo pule konatlo, PGR, VGR pulo tangte Uttar Borbil along kado. Uttar Borbil along pulo tangte lake ilitum kadokave ta chinilo. Lason thakthaksi Kolongkom Aji along ta hala ta do. Hala ta PGR, VGR along le do. Lasi halatum ta, hala ta achin kiting atumsi dolo. Amen kesung lo ra nelo. Ta laso lo itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum akari akachesong bom ko-an one pen arni keding 2016 pen. Halaso akemang aputhak ta alangli hiek pen pusitame alangli nangthandunlo. Te electoral roll, voter list aputhak pusitame alangli Karbi Anglong Autonomous Council a chief pen pusitame ilitum aphan lamthe nangpaklardun la election alogot halatum alanglitum asai kacheklem angdeng anta alanglitum nangpulo. Lasi ahokpet abang ke ilitum ke kechunvek nangji ke voter list kechunvek nangji, la tharle chot abang ke ladak masi dokok lang. Kiplung lang abang ke voter list ingthanvek nangji. Kali ma kali? Ante hala do akachesong pusitame isi angdeng an le-etlo. Lasi hala jongsi chungchere pulote ilitum rat lupak nona pen pen akachingrum akacheto nangpo. Lapen ke laso kacheto dolo pulote chungchere dia lama pen chunvekji, chunvekpo pusi neli kadokave atum aphan lamthe nangpaklang pensi neli lamthe ripon ichekpo, the apor alam ta do, heloving alam ta do, lapen ke neli kadokave atum aphan kachiningri abang ke, non abang pen ke situation abang ke peaceful maintain pensi ilitum la penap order nangklanglo pulo tangte ilitum peaceful maintain pen kosonsi kacherap kachetodun thekji ma. Hala abang ke ilitum kachingvai abang ke nangkenangsot, lapen kacherap kacheto ke kenangsot pu. Hala pensi neli lamthe ingtonlo. Chorolo, Songjak Pon akehai Roton Terang aphan. Lasi ilitum along, itum aphan nangkeja, mate ilitum aphan nangkarjap pithit a-Songjak Pon akehai Mirjeng Kro aparta itum along George Timung itum sampai vangbomlo lapen bang 100 bak kose hapu vangbomlang dak lo. Lasi itum along mate inghong ponbomnang, lapen inghong ponbomnang itum aphan ta, kadokave itum kadokave arjap det pen itum kenangsot alam an chephan ponnang, lasi non abang ke ilitum along suar lo pen. Mate ilitum nimarli nabade nang arjap luksa ba jongsi pini la-an asai jongta kechunlo, apotsi Karbi Anglong Women Justice Forum, labangso ameipi akehaipi Juliet Bey aphan lamthe kejai labangso apor pilo, piti het pen lapen Biju Mesen. Lasi pini ladak Diphu headquarter along itum rat akachesong along kachingrum pon lingin lingin pen kevang akorte kaningjir lapen hamphang asong do-an KSA alanglitum chingrumpet pen labangso asai kedeng pon lake kaprek kali itum chini. Itum madu ta chini lasi pini ke komatne KSA atum le kachesong pen kechun lapu kali. Komatne KSA atum kachesong pen chotsi kechun lapu kali. Bonseta pini ke Karbi Anglong arat Hala abang ke nelitum lapu tangki. Nanglitum kachesong, nanglitum kachito ave pu asonte. Nelitum hamphang asong det, political party det, KSA pen det le nelitum kapachun phaiji kali. Lasi, non kevangji lang sitame nanglitum akachesong, akacherap, akachito kenangsot. Hala abang nanglitum aphan nelitum ahin pen ajoine dingdunlo. Lapen, 21 tarik 15 pen pini an kachesong nangkachesong thip atum aphan an nelitum ahin pen akero piparpik. Lapen areng ahut keso atum aphan sole, alangtum khei apharman charcha apot, alangtum aphan sole nelitum akero piparpiklo. Khei apharman kaike sole itum, sopin sodet kali, hamphang asong det kali. To alangtum ta kaike sole karjap thip akenangsot. La-an si itum akhei longri sole karji. Itum akemang sitame chunponji pusi nelitum pen ning phedo. Lasi non apor apor itum seta cherap bom nang. Lapen pini abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen Doctor Tuliram Ronghang CEM ke haladak pangdang dang kok nangtum achapong ke themel jaksi. Lasi PGR, VGR, NRP mate Kheroni mate Kopili homosti along kedotang ke eviction ponvek po pusi nangli lamta ko pen ari dak pen apidun detlo. Hala hala nangtum kachesong. Itum akachesong hala halo. Lasi pini dak kedo atum an tame, anuttin ta khei anok pen pila pen khei anok pen po sai de. Nangtum chemathari, nelitum kedun thang aleng pu chemathari, nangtum kevang mana jok, nangtum kachesong mana jok, nangtum kachesong mana jok, si pini Karbi Anglong Autonomous Council ta kaphere bom dokok si, itum alam aju nangkoklo. Lasi, neli lamthe nangkachingdelo, pamana tame atak pilo, slogan nangsudah ada sifat nangketha. Slogan nangsudah itum kehai, nisi kachingri kedo athek, itum cepat pang pon sana. Rat kachesong tangtang nama? Rat kachesong tangtang nama? Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! No eviction! No eviction! Rolo kadokave aphan tame, nangtum apor nangchipidun apot, nangtum neli lamthe ripdeklo. Slogan ta hang ponbom nang, lamthe ta arju ponbom nang, ining ta chepathe ponbom nang, lapen chun ta chun-etlo. Apotsi, alai, nelitum api ta buthu olo jo, lasi apot aphrang kedam thu lage apotsi sona kap pachini thulo. To prapjin ta. Jo nelitum aphi ta muli tong thu menanglo. To, kadokave, nelitum kecheng tame, aron atang nelitum chenglo, pini kepajut ta aron atang pele pichun nang, lam kachethan pulo tangte nelitum, kadokave, athengno nang arjap thulo bote, apu, pu inung masi lam than nangro, apu, pu buthu ate. Lasi, nelitum along non, KSA amei pu akehai Mirjeng Kro tame vangbomlo lapen akehai George Timung tame vangbomlo, laso aphrang ilitum along lamthe kejai itum ta dolang, son thotsi lipsong rok phao ta dolang, lasi laso aphrang pithi hek pen. Pithi hek pen lamthe kepajaiji aphan ilitum along jongsi do pulote, Barnabas Killing akehai aphan prapjin pen dak athengno kevang aphan chiningrilo. Barnabas Killing akehai. So dak dak kevang aphan pachinilo. Barnabas Killing nalo ho akehai. Songjapo akehai Barnabas Killing prapjin so dak dak. Songjapo apot alangli ta lakli kitab pusi rahi lo anta. Sebai ta. Nangkap pusi rahi alangli. Ko rahi ho. Lo nangkap lo anta. Lo. Balaga. Songjapo. Karjap si Songjapo. Akehai Barnabas Killing jo. Lake. Songjapo atum ke lakli, lasi nangkap pusi rahi jo. Alangli holo. Jo alangliphan, mana handshake pi mate tum kado ya permanent ya, pohor bagi kado Richard ya benar deh, ho, ini. Lasi, ako ta dulu kopi alangliphan, isi ho, tujuh mesen lapen kenangsot, lasi maja ipan ako pilo. Kadokave aphan sami kardom pajirlo, kardom.